Why? Nɔnɔ liɛŋɛ. Bak rɔ run piny. Ɛŋu la ca lial kɛ nɔnɔ mɔ? Ɛŋu luɔt kɛ mɛ bi cɛ kɛ nɔmɔ kɛ jɛ? Min kɔŋ ni dɔŋ kɔŋ ala kɛn wä kɛ rɛc. Ala wä rɛc, wä rɛc kɛ jɛ nin. Ala bi wut bɛ ti kui̱di mɛ. Ala wut bɛ ti cam, bi ciek bɛ ti cuec ki̱ni mɛ. Ala kuën, lun ɣöö ca rialikä, lun ɣöö Kuoth ɛn ɣöö wut ba tëc bɛ ti cam ni ciaŋ, bi ciek bɛ ti cuec. Min wä rɛc, ti ciek tiɛ kui̱di mɛ, ti wut tiɛ kui̱di mɛ. Ca liŋ ɛ tɛ, tiɛ kɛ mi cɔal right side kɛ left side. Lun ɣöö kɛ wä na rɛc, lun ɣöö right side jɛn mɛ, right side of the sanctuary. Right side la ci cuec jɛn ɛ. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, kɛ kuën kɛ jɛ la duŋdiɛn wä rɛc. Lun ɣöö ki cuec kɛ wä kɛ rɛc, naŋ ni kɛ duŋdiɛn, naŋ ni kɛ dhɔriɛn, cuec jɛn mɛ. Lun ɣöö mi ci na luc raar, la mi ci rɔ̱diɛn yi̱ wä yɔk luny raar. Bi pur bi bɛ cuɔ̱ŋ nɛnɛ, la sanctuary. Lun ɣöö nɛ ŋuan, nɛ ŋuan. Kɔŋ da̱ŋ jɔk kä cie mani nyal kɛ nyal kɛ. Kɔŋ da̱ŋ jɔk kä cie mani wut kɛ wut kɛ. Kɔŋ ni ŋuan, kɔŋ ŋuan kɛ jɛ mɛ, ŋuan kɛ jɛ mɛ. Yeah, yeah. A ben kɛ, a ben kɛ. Lun ɣöö kɛ mi cɔal i̱ human autonomy. Lun ɣöö nɛy ti gɔ̱a̱r biology. Lɔ̱a̱ kɔn kɛ kɔŋ ni ŋuan, lɔ̱a̱ kɔn. Nɛy ti gɔ̱a̱r kɛ biology kä human autonomy. Lun ɣöö human autonomy. Ca study la ɣöö raan tëëkɛ cɔw, tëëkɛ cɔwdi. Palɛ rɔ̱dun piny, ɛŋu rɔ̱ yɛn ɔ? Ɛŋu rɔ̱ yɛn ɔ? Cia go̱r bia liɛŋ. Lun ɣöö raan tëëkɛ cɔwdi kä human autonomy. Ala study of biology, kä human part of the body. Lun ɣöö raan tëëkɛ cɔwdi. Lun ɣöö raan tëëkɛ cɔw ti 206 bone. Raan tëëkɛ cɔw ti 206 bone. Raan ɛn raan kɛɛliw cäŋ ban tɔn pay da̱ŋ walɛ tëëkɛ cɔw ti 260. Bi kui̱ jɛn wän wä go̱rɛ wä bi la wi̱i̱du gɔaa in ji̱n puɔ̱nydu kɛ ɣän raan tëëkɛ cɔw ti 260. Cɔw ti 260 la. Lun ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r wä jek tëë cɔk kɛn ca wä jek. I̱ tëë kui̱ cuëëc cɔw ca di jɔ̱ɔ̱ŋ. Ala cɔw ti 260 la. Kä human autonomy ɛ ɣöö ca kɛn kɛ wä thiaŋ ala cɔw bärɔw. Ɛ ɣöö mi nhiam cakɛ raan kɛ cäŋ bäkɛl yɛ. Raan cakɛ jɛ kɛ cäŋ bäkɛl yɛ. Lun ɣöö ci cɔw ci wä but ala cɔw bäkɛl. Ɛ nyɔk ɛ dɔ̱diɛn raan lun ɣöö gua̱a̱th ɛ gua̱a̱th kɛ cua̱thi̱n. Ɛ kui̱ cuëëcdɛ ciɛ kui̱ camdɛ. So kui̱ ni mɔ. Yeah, very good, very good. Yeah, yeah, very good, very good. Ɛ tɔmɛ. Kua kä moc kɛ di̱t mi kukɛ bä raar kɛ jɛ.